að horfa á myndband er góð afþreying. Sprengingar hafa löngu verið í miklu uppáldi okkur, en til að gera góðar flottar sprengingar þarf mikla kunnáttu. En hérna er þessu sem við sýnum hér á eftir skorti greinilega kunnáttu. Þetta voru nokkur dæmi um það sem maður getur tekið upp á svona vídeoupptöku vel. En næst þetta. Ég? Nú ætlum við að sýna ykkur seríu atriða sem hafa tekið ykkur langan tíma í framleiðslu. Og atriði sem við ætlum að sýna ykkur fyrst er atriði sem hafa tekið ykkur langan tíma í framleiðslu. Thank you.
Sindri, þú veist að við vorum búin að lofa þær sína leikallatri. Já, heita fyrir það. Bæ. Hefurðu heilt það? Já, það var gefurinn sem drap 5 og 1 rottu því. Hvað með það maður? Aftur ekki aftur. Þekktur eitthvað fólki? Nei. Já, ég er ekki að það. Það er hundurum í sáða. Bæ, bæ. Bless, sjáumst. Oh, no. Ha, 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 ha.
heitt ekki. Hérðan á þenni yfir drepinn. Þú sleppur ekkert, ég er Rambó. Hvað er þetta? Ég hef ekki bara að fara hundur. Ok, ekki mál.